Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas minggu enda si bengketi me Minggu Advent si peempatken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh man maba kita ku bas kinirajanNa si rasa lalap. I bas Minggu Advent enda pe iajuk kita gelah reh tutusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e, idilo Dibata kita gelah tetap nggeluh selaku anak-anak Kinirajan Surga si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Jadi, i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Asa bancina perpulungen, mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan, i bas kitab ende-endenta nomor 3. I bas gelar Dibata Bapa si erpadan mereken tading terkelin, i bas gelar Yesus Kristus si tubuh maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta gelah. Amin. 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 Kerna Ia me katangku asum ningku, "Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit." Johanes 1 ayat 30. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354. beritaken Kam si termulia, mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, pagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Kundul kam kerina perpulungen. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen, subuk i doni bage pe i Surga. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap pengarapen, si jadi jaminen keselamaten man manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo njamini keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenengen ku bas pusuh ukur kami. Dage, mari dage sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, bagin si pemena saja. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si erlembaNdu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si erlembaNdu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote nandangi kejuah-juahen dingen keselamaten si enggo isikapken Dibata. Mari dage siukuri enda i bas paksa teneng, ibereken waktu man banta 1 seh 3 menit. Paksa tenang si ujungi. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai ndia sibahan tanda ketutusen ateta i bas nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken? O Tuhan, ngaku kami, megati denga kote kiniteken ras pengarapen kami. Buen denga kebiaren doni ngaturken perukuren kami, asangken janjiNdu si jadi pengarapen kami. O Tuhan, pegegehilah kami. Mari dage sisehken pingko-pingkota man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 211. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku, ras isi pusuh ukurku, i lebe-lebe Yesus. Mari dage senina ras turang radu ras kita tedis. Dibata dem i bas Ia kekelengen, si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan, nina man banta, "Dage tutus dingen saberlah kam nimai kerehen Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma kuga ia tutus dingen saber nimai, seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang, ras udan si reh kenca rumpah page. Tetap min kam erpengarapen, sebab wari kerehen Tuhan enggo seh." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 75. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Si gelemlah pedana, tutus ateta pe. Iherten ninta pe, man Ia penalemen kesusahen i doni, talu ibanna pe. Kundul kam kerina perpulungen. Seh me paksana kita megiken kata bagin si pemena, si ibuat i bas Roma 16, Roma 16 ayat 25 seh kari ku ayat 27. Roma 16 ayat 25 seh ku ayat si pe-27-ken, iogeken kami man banta kerina i jenda nari. Puji-pujin Dibata. Pujin man Dibata si ngasup peteguh kami bas kiniteken, rikutken Berita Si Meriah si kuberitaken. E me berita kerna Jesus Kristus dingen rikutken tangkasna rahasia si terbuni nai-nai nari. Tapi genduari rahasia e enggo tangkas arah kai si isuratken nabi-nabi. Janah erkiteken pedah Dibata, e me Dibata si rasa lalap. Rahasia e ipebetehken man kerina bangsa, gelah kerina banci erkemalangen erpalasken kiniteken man baNa. Terpujilah Dibata seh rasa lalap, arah Yesus Kristus, Ia kap ngenca si mada kepentaren. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita i bas kita ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan i bas paksa enda malem tuhu ate kami. Tergejap man kami lias keleng ateNdu si nemani kami, makana banci pe Tuhan wari-wariNdu banci ibentasi dalani kami bage pe ndahiken dahin kami. Erpengarapen kal kami terpujilah gelarNdu si badia, tole pe mereken kemalemen ate nandangi kami anak-anakNdu. Wari Sabatndu si sendah Tuhan, kesempaten si berekenNdu man kami, enda pe isehken kami bujur man baNdu erkite-kiteken banci kami ersada pulung i bas ingan bage pe ingan kami sekalak-sekalak, terlebih ka pe i bas kebaktin kami enda secara live streaming. I bas paksa enda Bapa, endesken kami man baNdu, i bas kerina kecibal kami beribadah i bas wari Sabatndu enda, tek kami Dibata ras kami, tek kami terpuji Kam Tuhan, janah mereken kemalemen ate nandangi kami. E makana i bas ketedehen ate kami ngaloken kataNdu, demi pusuh peraten kami alu KesahNdu si Badia, peangkaken kataNdu man kami, pengasup kami ndalankenca, gelahna raduken kataNdu Tuhan, tergejap man kami, Tuhan kap ras kami. Endesken kami daging kula pertendin kami, bage pe kemahenNdu ku bas tanNdu si erkuasa. Enda me sembah toto kami man baNdu Bapa, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas padan si ndekah, e me 2 Samuel, bindu 7 menaken ayat 1 seh ku bas ayat 16. 2 Samuel bindu 7 menaken ayat 1 seh ku bas ayat 16, iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Tenah si ibaba Natan man Daud. Raja Daud enggo ringan i bas istanana erkiteken Tuhan engkawali ia i bas kerina musuh-musuhna nari. Kenca bage ngerana raja man Nabi Natan nina, "Aku ringan i bas sada rumah si ibahan i bas kayu jati nari, tapi peti perpadanen Dibata isimpan i bas sada kemah." Nina Nabi Natan jabapsa, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Tapi i bas berngi e ngerana Tuhan man Natan nina, "To lawes, kataken man suruh-suruhenKu Daud nindu, 'Labo kam kalakna si erbahan rumah man inganKu. Mulai i bas paksa Aku mulahi bangsa Israel i Mesir nari seh genduari, langa pernah Aku ringan i bas rumah pertoton, tapi tetap pindah-pindah dingen ringan i bas kemah. Kidekah Aku erdalan ras bangsa Israel, pernah kin Kusungkun peminpin Israel engkai maka la ipajekken man bangKu sada rumah pertoton si ibahan i bas kayu jati nari? E maka katakenlah man suruh-suruhenKu Daud maka Aku, Tuhan si Mada Kuasa, ngerana man bana, 'Gelgel e kam permakan biri-biri, tapi enggo Kulegi kam i mbal-mbal nari, jenari Kubahan jadi raja bangsaKu Israel. Aku ras kam ku japa pe kam lawes, janah Kutaluken kerina musuh-musuhndu i bas perdalanenndu. Kubahan kam terberita bali ras peminpin-peminpin si mbelina i doni enda. Enggo Kupilih ingan man bangsaKu Israel, janah enggo Kutetapken ia i je. I ja ia nggeluh, alu la lit ise pe si nindihsa. Kenca bangsaKu bengket ku negeri e, ope denga lit rajana, enggo ia iserang bangsa si merawa. Tapi e lanai banci jadi sekali nari. Aku erpadan kawali kam i bas kerina musuh-musuhndu nari, janah mereken kesusuren man bandu. Kenca kam mate janah ikuburken ras nini-ninindu, Aku njadikenca sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja, janah Aku erbahanca kerajanna tetap paguh. Ia me kalakna si majakken rumah pertoton man bangKu, janah Aku njagasa maka kursi kinirajanna tetap pajek seh rasa lalap. Aku jadi bapana, janah ia jadi anakKu. Sanga ibahanna salah, Kuukum ia bali ras sekalak bapa ngukum anakna. Tapi la Kubuat mulihi penampatKu i bas ia nari, la bali ras si Kulakoken man Saul. Saul Kupesusur gelah kam banci jadi raja. Kesusurenndu la erpeltep-peltep, janah Aku erbahanca kerajanndu tetap rasa lalap, kuasandu tetap rasa lalap. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i ja kal pe kita ringan genduari enda. Raduken i bas kai si lakoken kita wari si sendah, wari Sabat, i bas kita beribadah erkebaktin. La menutup kemungkinen mengenai situasi kecibalta genduari. Soal banci ntah la banci ku gereja beribadah, tapi genduari, raduken waktu-waktu si dalani kita, kita enggo seh ku bas minggu Advent si peempatken. Janah enda me minggu Advent si terakhir si lakoken kita, si peringeti kita i bas masa penantian selama 4 minggu enda. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, raduken kai si nisieteh, si begi arah Kata Dibata, dua bahan perikop Kata Dibata si enggo sibegiken genduari enda. Si pemena lebe, adina si pepayo, i bas bahan khotbahta 2 Samuel enda, i jenda isingetken soal kata persinget pengajaren nabi man raja. E makana raduken bahan khotbahta enda pe berarti selama Advent enda kita ipersingeti, kita iajari uga masa penantian, uga persikapenta. Bagem isingetken i bas bahan khotbahta 2 Samuel enda. Kai e? E me tenah persinget i bas Nabi Natan nari man Raja Daud. Si pemena lebe, adina si pepayo, makana kenca Daud jadi raja, Daud memiliki keinginan. Daud memiliki sura-sura. Daud memiliki cita-cita. Sebabna kai, i jenda katakenna. I bas ayat 2, kenca bage ngerana raja man Nabi Natan nina, "Aku ringan i bas sada rumah ibahan i bas kayu jati nari, tapi peti perpadanen Dibata isimpan i bas sada kemah." Daud selaku raja, ia nginget ugada mulihi latar belakangna ndube. Setelah kesuksesan menjabat sebagai raja, Daud la kal lupa akan daratan. E makana ingetna nge, ugada latar belakangna ndube, genduari enda aku ringan kakken i bas ingan rumah si ibuat i bas kayu jati nari. Tapi peti perpadanan Dibata isimpan i bas sada kemah. Artina, keinginan untuk merubah, ada pembaharuan. Kai e? Soal peti perpadanan. I bas bangsa Israel, peti perpadanan Dibata e cukup berharga man bana. Engkai? I jada peti perpadanan, i je kalak e nggejapken Dibata hadir, Dibata ras ia, janah kai pe si ihadapina, ngasup ia ndalanisa, terkhusus adina lit musuh, banci menang ia arah musuhna e nari. Em soal peti perpadanan paksa si e. E makana ipesikap ate. Ya, ola nari min ia pindah-pindah peti perpadanan e. Ola nari min ia dahndu tading i bas ingan kemah, tapi memiliki tempat yang permanen, yang megah, si sikap, e me rumah pertoton, em rencana sura-sura Daud. E makana i bas ayat 3, nina Nabi Natan jabapsa, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Persinget si ikataken Nabi Natan man Daud enda. Ukur manusia erbage-bage. Sura-sura manusia melala, tapi ingat, keputusan itu adalah Tuhan. E makana nina Nabi Natan, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, tapi Dibata ras kam," ertina sura-surata e endesken man Dibata kai pagi si jadi. Ula mengandalkan pemeteh, ula mengandalkan jabaten. Endam si isingetken persingeti Natan man Daud, sebabna paksa si e Daud raja. Kai pe banci si bahanna. Tapi raduken kai si lit i bas Daud, jabaten si lit bas ia paksa si e, la kepeken e erbahanca banci seh sura-sura kerina. Tapi bas berngi e ngerana Tuhan man Natan nina, "To lawes kataken man suruh-suruhenKu Daud nindu, 'Labo kam kalakna si erbahan rumah man bangKu.'" Berarti Daud memiliki rancangan untuk membangun rumah ibadah, rumah pertoton. Banci je itamaken peti perpadanen e sikap kelia nina. Bage perukuren Raja Daud. Tapi paksa si ndai reh Nabi Natan ngatakensa, nina Tuhan, "La kap kam si erbahanca rumah pertoton e man bangKu," nina Tuhan. Janah sieteh, makana pembangunan bait suci yang megah itu, e me pada zaman Raja Salomo, kesusuren Daud. Berarti arah kata enda, senina ras turang, i ja kal pe kita ringan. Sura-surata e, manusia bisa berkeinginan punya rancangan, tapi keputusan itu ada di tangan Tuhan. E makana bicara lit pe kegagalan i bas sura-surata, rancangenta, ola sempat kita putus asa. Engkai temata sendah, Tuhan kap ras kam. Tuhan kap ras kam. E temata sendah bas minggu enda. E makana raduken persinget enda ndai ngasup Daud ngalokenca, janah kepeken sura-surana e kesusurenna pagi neruskenca. La ia, la masa jabatenna. Genduari senina ras turang i bas gereja enda pe. Banyak keinginan kita untuk melakukan kemajuan, perubahan-perubahan i bas gereja enda. Janah kita memiliki semangat, motivasi untuk melakukan itu. Tapi mon, sura-surata untuk kemajuan gerejanta, soal pembangunan gerejanta, kemajuan bage pe untuk membangun gerejanta, banci la seh arah sura-surata e. Tapi ula putus asa. Kai si suanken kita genduari, banci pagi kedun enda reh buahna. La kita genduari mpesikapsa, tapi si arah pudita e guna memajuken gerejanta. Aku kuinget adina i bas kita Berita Si Meriah enda, nehken Kata Dibata, keinginan untuk memajukan gereja, membangun iman seorang, enda seri nge ras nuan, labo seri ras nuan gadung kayu nina. La seri ras nuan gadung kayu. Adina gadung kayu, ya, ia je isuan teruh buahna, je buahna. Tapi kepeken kita enda bali ka nge ras pe nuan jambe. Jenda isuan jambe e banci jah buahna. Ertina genduari kita mpesikap gereja enda membangun ateta, la pasti sendah buahna, je buahna. Tapi akan datang. Bagem. Jadi ula lit rasa kekecewaan i bas kita soal erberita, soal mpersingeti sekalak jelma, bali ras Natan ndai, Nabi Natan. Ya. Sebabna sendah persingeti banci la sendah ia robah. Setahun si reh enda banci je maka robah. Bage me ia senina ras turang. Termasuk ndai soal keinginan. Bagem ndai keinginan Raja Daud i bas majakken rumah pertoton, tapi la kepeken ia nina Dibata. Saja Dibata punya rencana yang lebih baik lagi man Daud, nina i jenda, "Kidekah Aku erdalan ras bangsa Israel, pernah kin Kusungkun pemimpin Israel, engkai maka la ipajek Ken man bangku sada rumah pertoton i bas kayu jati nari. Allah tidak punya tuntutan kepada Daud setelah Daud menjadi raja. Tapi i jenda persingetina ngenca. Inget uga kam arenda nina, "Kam arenda kulegi i bas mbal-mbal nari janah kubahan jadi raja bangsa Israel." E makana sura-sura ndai mehuli nge, ingetndu denga nge, ise kam. Tapi la terjeng-jeng ngenca sura-suraku nina Dibata, terdauhen. Nina ayat 12, "Kenca kam mate janah ikuburken ras nini-ninindu, Aku njadikenca sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja janah Aku erbahanca kerajan tetap paguh. Ia me kalakna si majakken rumah pertoton man bangKu, janah Aku njagasa maka kursi kinirajanna tetap pajek seh rasa lalap." Em rencana Tuhan si lebih baik lagi, yang lebih panjang lagi nandangi Daud. Ya. Jadi kesusuren nang pagi. Senina ras turang, arah kata Dibata enda perlu persinget man banta. Kepeken pengajaren e bali ras Nabi Natan perlu kang isehken man kalak, man sekalak jelma. Perlu kang persingeti. Natan, ya. Bahasa Ibrani ertina memberi. E madina Natan, Natan memberi. Berarti Natan sue ras gelarna e dia memberi nasihat. Sesuai ras jabatenna selaku nabi, dia memberi nasihat, pengajaran kepada Raja Daud. E makana kita pe bage ka nge. Sibereken kalah pengajaren, nasihat man kalak sue ras gelarta, ise gelarta? Anak-anak Dibata. Kita me kesusuren, anak-anak Dibata, kita me kesusurenna. Bali ndai ras kesusuren Raja Daud, jenda memang la katakenna, tapi Raja Salomo. Teruskenna biak-biak bapana e, ya, untuk memajukan, bagem kita. Janah, i jenda persingeti ka tole. Adina kata persinget pengajarenta e man sekalak jelma la ibagikenna, inget, ola putus asa ningen kami ndai. Ola ka kita medu, tapi terus bereken. Engkai minggu Advent si peempatken enda, enda penekanenna nggeluh i bas perdamen. E penekanen i bas minggu Advent si peempatken, nggeluh i bas perdamen. E makana senina ras turang, raduken kata Dibata enda, sikaitken ku bas tema ndai Tuhan kap ras kam. Adina Tuhan kap ras kam, berarti Tuhan labo bage-bage saja ndeher Dibata e ras kita. Tapi Tuhan memiliki tujuan dan rancangan terhadap kita supaya kita melakukan apa yang Dia kehendaki. Enda ndai pe, i bas bahan khotbahta, Dibata ras Daud kepe. Makana kai rancangan-rancangan Daud, sura-sura Daud, i jenda banci ipersingeti Dibata erkelangken Nabi Natan man Raja Daud. Berarti ndeher ia e, Dibata ras ia e. Dibata ras ia. Genduari, kai dage tujunna? Tuhan kap ras kam, temata minggu si sendah. Em rusur ikataken Immanuel. Tuhan ras kam, Dibata ras kita. Enda me rusur penggelaren si lakoken Immanuel. Em temata wari si sendah. Tujunna, si pemena, e me mpedeher si ndauh. Adina Dibata ndeher ras kita, Dibata ras kita, berarti ate Dibata mpedeher si ndauh e. Kai si ndauh e? Kita manusia enda. Kita enda manusia ndauh ras Dibata erkiteken dosa. E makana arah anakna e Immanuel mpedeher si ndauh, ya, si ndauh e ipederna ras ia. E makana Dibata ras kita ningen e. Immanuel, erkiteken dosa. Si peduaken tujunna, e me mpehaga. Dibata ras kita ningen e berarti mpehaga kita. Ise kin kita enda makana perlu ipehaga Dibata? Kita enda abu ngenca enda, taneh ngenca, la lit erganta. E maka kai pe jabatenta, kai pe dahndu soal kinibayakenta, inget, ndai ipersingeti i bas Nabi Natan, jangan lupa daratan. E makana genduari, senina ras turang, kita ipehaga Dibata, makana Tuhan ras kita raduken temata sendah. Si peteluken, tujunna, mpegegehi. Kita enda manusia si kote, si lemah. Bicara kai pe jabatenta, adina la kin e nina Dibata, la banci. E makana Dibata nge si mpegegehi kita. Si peempatken, si terakhir, menyelamatkan. Tuhan ras kam, ras kita ningen e, tujun Dibata, e me menyelamatkan kita manusia. Jadi, Dibata mpedeher dirina ras kita, labo bage-bage saja. Dibata punya rencana, Dibata punya sura-sura. Bage me isingetken. Jadi raduken kata Dibata enda, adina enggo seh kerina enda, seh tujun ndai, seh sura-sura ndai, ola kal kita mengangkatkan diri kita. Lit ndai sura-surata mengembangkan, memajukan gereja, memajukan iman orang lain, menobatkan orang lain, terlaksana e kerina, jangan kita meninggikan diri kita. Tapi inget i bas ogen, ogen kitab Roma, puji-pujin Dibata, pujin man Dibata si meganjangna, erkiteken kiniteken rikutken Berita Si Meriah e me Jesus Kristus, ipetangkasna kerina. Berarti gegeh Dibata nge kerina e maka banci silakoken. E makana ola kal kita menyombongkan diri, tapi i bas kerina kesuksesenta, terpujilah gelar Dibata arah kita. Enda me Advent si peempatken enda senina ras turang. Tandana kita ndeher ras Dibata, arah kita terpuji gelar Dibata, janah kalak si deban pe ndeher ka ras Dibata. Em pengarapenta, gelah terpuji gelar Dibata. Ola lit peribahasa, ya, si malas adina lit sura-suranta. Orang yang memiliki keinginan berarti dia bekerja, tidak diam-diam saja. Lit peribahasa, peribahasa malas, enda lo perlu man ikutenken bage ia. Soal keinginan sura-sura ndai. Nina bagenda ngatakensa, keinginan ada karena kemauan. Kemauan ada karena cita-cita. Cita-cita ada karena mimpi. Mimpi ada karena tidur. Siapa yang memiliki keinginan, mari kita tidur, nina. Adina bage peribahasa, lau man ikutenken e. Tapi siapa yang memiliki keinginan, bekerjalah, melayanilah. Bali ras sura-sura Daud ndai, dia mau melakukan, dia mau bekerja, tapi la kin bage nina Dibata, kesusurenndu pagi nina. E makana genduari man banta senina ras turang, situasita genduari mungkin membuat kita putus asa. Situasita genduari enda membuat kita bosan, jenuh ras si debanna. Tapi inget, Advent si peempatken enda temata, Tuhan ras kam. Mpegegehi kam, mpehaga kam, ngajari kam, bage pe menyelamatken kam. E makana Dibatata e erkuasa dingen ergegeh. Jadi senina ras turang, arah kata Dibata enda, pujin man Dibata si meganjangna. Enda me kata Dibata si seh man banta, gelahna tetap kita nggejapken Dibata e ras kita. Amin. Ertoto kita. KataNdu Tuhan enggo ibegiken kami. Nggejap kami, Bapa, raduken situasi mekatep si reh man kami, igejapken kami Dibata e ndauh ras kami. Tapi kepeken raduken kataNdu sendah enda si enggo begiken kami, Dibata e ras kami kap. Adina kami la mengandalkan gegeh, jabatan, harta kinibayaken kami, tapi kami mengandalkan iman kami kepada Tuhan. Dibata e ras kami, Dibata mpegegehi kami, Dibata kepeken nampati kami, situasi uga kal pe. E makana bicara lit pe sura-sura kami kerina anak-anakNdu. Ola kal kami mengandalkan gegeh, pemeteh, status, kebayaken, jabaten kami. Tapi kami mengandalkan Tuhan. Janah bicara seh pe sura-sura tujun kami, si niarapkenNdu Tuhan. Labo kami si terpuji, tapi Kam Dibata kami. Endam kami Tuhan anak-anakNdu si dem kekurangen. Arah kami ngaloken kataNdu, ajar-ajariNdu kami, persingetiNdu kami. Enda me pertoton kami bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, nintalah dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari sama paksana kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata man banta si nehken persembahen pengataken bujurta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 420. Asa geger ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Ue tuhu kami aloken pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen bage pe syafaat, ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man bandu Bapa, kesempaten enda enggo banci pakeken kami i bas kami ngaloken katandu. Pepanken ku mata pusuh kami turah dingen erbuah, teridah makana kami tetap nggejapken Dibata ras kami i bas situasi kuga kal pe. Seh sura-sura kami, ntahna pe la seh sura-sura kami, kami tetap nggejapken Dibata e ndeher ras kami. Sebabna rancangan kami labo rancanganndu, Tuhan. Tapi kai si rancangndu man kami manusia, e kapken rancangan kami. Dage Bapa, i bas kerina perdalinen kegeluhen kami sura-sura anak-anakndu, endesken kami man bandu, Dibata si nampatisa, gelahna i bas kerina perbeben kecibal bage pe situasi, ngasup tetap anak-anakndu e ndalanisa. Terlebih ka pe Bapa raduken situasi si genduari enda, gelahna tetap anak-anakndu erpengarapen man bandu. Nehken sura-surana e nandangi Kam, Tuhan kami, nehken pingko-pingkona man bandu, Kam Dibata kami si erkuasa. Sebabna Dibata kapken erkuasa nandangi kami manusia. Bage ka pe Tuhan, kesempaten enda enggo banci pakeken kami bas kami ngendesken persembahen kami. pasu-pasu dingen pebadiaken Tuhan. Sebabna tergejap sadar kal kami labo lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu, Bapa. E makana i bas kai si enggo endesken kami anak-anakNdu enda, Dibatalah tetap si njujurisa. Gelah banci ipakeken gereja Tuhan lako pebelangken kataNdu. Tergejap man kalak si nterem, Dibata e ndeher kapken ras ia. Bage ka pe Bapa i bas paksa enda, ertoto kami man baNdu, e me raduken situasi masa pandemi COVID-19 enda. Enda pe la erbedu-bedu kami mindo man baNdu, Tuhan. Adina kami mengandalken gegeh, kiniliten, pemeteh, kepentaren kami, jabaten kami, labo kami ngasup ndalanisa, Bapa. Tapi raduken keleng ateNdu nandangi kami manusia enda. BerekenNdu serpang pulah man kami. Erkelangken pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami enda. Gelah ngasup Tuhan kami kerina rakyatNa, ipimpinNa, ikepkepNa, ikelengina. Bage pe raduken i bas masa pandemi enda, ngasup pemerintahen kami bekerja sama untuk melindungi rakyat si ipimpinna, bage pe para pemimpin gereja kami. Dibata si masu-masusa, gelahna banci pe Tuhan, arah pelayanan-pelayanan si ilakoken pemimpin bage pe hamba-hamba Tuhan, tergejap man kerina perpulungenNdu, Dibata e ras ia. Tole pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami, raduken kerina anak-anakNdu si pulung i bas rumahNdu si badia enda i bas paksa enda. Endesken kami man baNdu, Tuhan, raduken kekelengen kami si mbuat bagin i bas ibadah kami wari si sendah enda. E maka endesken kami organis song leader, bage pe imam liturgis kami, terlebih ka pe Bapa, tim IT Moderamen bas paksa enda, Dibata si masu-masusa. Gelah raduken talenta si lit i bas ia sekalak-sekalak ipakekenna guna ngelai Kam. Nandangi runggun Ujung Bawang enda, Klasis Kabanjai Tiga Panah. Enda pe Dibata si njujurisa. I bas kesedianna Tuhan sebagai jabu kundulen i bas ngelakoken ibadah enda, Dibata si memajuken gerejaNdu runggunndu Ujung Bawang enda. Raduken kemahenNdu pertua diaken kami kerina, bage pe perpulungenNdu. Dage Bapa, endesken kami kegeluhen kami, pertoton ras persembahen kami enda ku bas tanNdu. Terpuji Kam i bas kegeluhen kami. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Dibata kap pengarapen si nteguh. Ia enggo erpadan jagai dingen babai kita ku bas kegeluhen si tuhu. Reh me Ia pagin baba kemalemen ate, rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku i bas erpengarapen man baNdu. Reh me Dibata peduakaliken, maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga diriku i bas kedamen si ijujurkenNdu. Kumuliaken me Kam, nimai Kam reh engkelini kerina tinepaNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 181. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari sipebulat ukur ertoto kita bagi pertoton Tuhan nintalah dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Tuhan Dibatandu ras kam. KuasaNa mereken kemenangen bandu. Ngena ateNa kam, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa man bandu geluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam, bali riahna ras kalak si i bas pesta. Nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbahan seakapndu mela, e maka aloken pasu-pasu idur Dibata nari." Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayu Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Tiga, dua, satu. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. I bas wari Minggu si badia enda, enggo kita dung ngelakoken bakti. Enda me kami enggo cinder bas lebe enda kerina PP Klasis bage pe PP Runggun, bas kru si ikut ndai bas live streaming. bas wari Minggu enda. Kami i bas runggun GBKP Ujung Bawang, Klasis Kabanjahe Tiga Panah, ngataken man banta kerina salam sehat ras selamat wari Minggu. Janah enda me sekilas idahndu uga keadaan GBKP Runggun Ujung Bawang, Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Idahndu adina sinen arah belakang kami, tepatna i je gedung gereja si mbaru. I bas piga tahun enda enggo mandek pembangunen erkiteken situasita enda COVID-19. Janah rencana pe ke depan enda bakal iterusken pembangunen gerejanta enda. Bekas toto ras penampatndu kari kerina ni perpulungen Tuhan, i ja pe kam si megiken ras si ngidah siaran enda. Pengarapen kal kami gelah muat bagin kam, ras-ras kita lako ndungi gerejanta enda. Janah bage pe kataken kami bujur man kerina, khususna GBKP Selayang Dua, e me si ilayani panditanta Set Perangin-angin, MTH, si enggo dari awal nampati kami, kerjasama kita lako mbantukken gereja enda, raduken ras BP Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Bujur kal kataken kami man bandu. Dahinta langa bo dung. E maka ngarap kal kami, ya, buatndu kalah baginndu, sikata-katanken kita guna ndungi gerejanta enda. Terkhusus kam kerina ngawan perpulungen, i ja pe kam beribadah, labo terjang i bas GBKP ngenca, khususna anak kuta Ujung Bawang enda, sebelang-belang doni enda. Harapen kami gelah ras-ras kita lako ndungi gerejanta enda. Banci kari kam share ras ketua BP Klasista lako mbuat bagin i bas dana enda. I bas toto ras pasu-pasundu harapen kami, janah bujur i bas kekurangen kami, kerinana mindo maaf kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Salam sehat, janah bujur ras mejuah-juah.